Zamanı genelde dışarıdan düşünürüz. Saatle ölçeriz, takvimle sayarız. Güneşin doğuşu ve batışıyla anlamlandırırız. Ama bu zamanın sadece bir yüzüdür. Çünkü insan zamanı yalnızca dış dünyada yaşamaz. Bir de bilincin yaşadığı zaman vardır. Ve bu iki zaman her zaman aynı hızda akmaz. Numerolojide bir, dış dünyada akan zamandır. Güneştir. Gün gece döngüsüdür. Başlangıçtır, ölçüdür, çizgidir. Bir ilerler, durmaz. Takvim yapraklarını her zaman çevirir. Ashab-ı Kehf'te de böyledir. Mağaranın dışında güneş doğar, batar. Yıllar geçer, mevsimler değişir. Yani zaman durmaz. Ama içeride başka bir şey olur. İşte burada 8 devreye girer. 8 zamanın bilinçteki halidir. Zamanın nasıl hissedildiğidir. Geçip gitmeyen zamandır, içeride kalan zamandır. Ashab-ı Kehf'te gençler uyandıklarında şunu söyler. Bir gün ya da daha az kaldık. Bu çok çarpıcıdır. Çünkü dışarıda yüzlerce yıl geçmiştir. Ama içeride zaman hissi yoktur. Bu bize şunu söyler. Bir akmıştır ama 8 korunmuştur. Burada mağara çok kritik bir semboldür. Mağara numerolojik olarak 2'dir. 2 iç mekandır, rahimdir, koruyucu boşluktur. Dışarıya kapalı, içeriye açık alandır. Ama Ashab-ı Kehf'te mağara sadece bir sığınak değildir. Orası bir zaman odasıdır. Yani mağara 2 formunda inşa edilmiş bir 8 alanına dönüşür. Zaman dışarıda akar ama bilinç içeriye alınır. Aynı yapıyı modern bir filmde de görüyoruz. Time Trap. Mağaranın dışında günler saniyeler içerisinde geçer. Güneş hızla doğar, batar ama içeride neredeyse hiçbir şey değişmez. Bu bize çok net bir şey anlatıyor. Zaman durmaz diyor. Sadece bilinç zamandan çekilir. Peki bu neden önemli? Çünkü buradan travma meselesine geliyoruz. Travma neden 8 üretir? Çünkü travma zamanı durdurmaz. Olay olur ve biter. Zaman akmaya devam eder. Ama bilinç o anda takılı kalır. Travma geçmişte kalan bir şey değildir. Travma şimdi de çalışan bir şeydir. O yüzden travma hatırlanmaz. Travma tetiklenir. Bedende, ilişkilerde, tepkilerde. Bu yüzden travma iz bırakır. Çünkü 8 geçici değildir. 8 döngüseldir. Zaman içeride tekrar yaşanır. Burada çok önemli bir ayrım var. Travma 7 değildir. Çünkü 7 anlam arar. Mesafe alır, gözlemler, arınır. Travmada bunların hiçbiri olmaz. Travma anında bilinç donar. Anlam üretilemez. Zaman askıya alınır. Bu donma 8 halidir. Ashab-ı Kehf'te 8 koruyucudur. Travmada ise 8 kilitleyicidir. Aynı sayı ama farklı bilinç düzeyleri. Ashab-ı Kehf'te bilinç travmadan önceki içeri çekiliş halidir. Travmada ise bilinç olaydan sonra içeride kilitlenir. İşte fark burada. Peki iyileşme ne zaman başlar? 8 tekrar 7'ye döndüğünde. Yani kişi tanık olmaya başladığında, anlam geldiğinde, mesafe oluştuğunda. O zaman yeniden 1'e bağlanır, akış geri gelir. Bu yüzden şunu çok net söyleyebiliriz. 1 zamanın güneşle akan halidir. 8 ise zamanın bilinçte bıraktığı izdir. Bazı zamanlar geçer, bazı zamanlar içimizde kalır. Ve her mağara karanlık değildir. Bazıları bilinci korur, bazıları ise iyileşene kadar zamanı tutar. Zaman dışarıda akar ama insan zamanı içeride yaşar. Ve bazen iyileşmek için zamanın geçmesi değil, bilincin yeniden akması gerekir.